Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita pigi rumah kenduri Musa Jambak, Mak Usang, Baralek Gadang. Musa Jambak, orang Baralek Gadang, orang Minang Baralek Gadang. Oke, guys. Rombongan anak daro ni. Ni, nah, rombongan anak daro, guys. Daro kecik. Kalau pakai lah. Anak daro. Anak daro santari tibo lo lai. Pak Mandeh tibo lo. Batembung anak daro Pak Mandeh. Nah, ni anak daronyo ni. Anak daro. Tu nak ado urang yang pandai mamasak, sia be, anu. Anak daro lah tibo. Anak daro dari Sungai Sirah. Mempulai dari Bintang. Tapi lahir kat Malaysia. Yo, tunggu lah, yo. Saya telepon lah, urang lah, apo, nunggu siko. Lamo lah bajamu siko. Dah tahu lah siko, siko. Campua anak daro jo Pak Mandeh. Ni rombongan anak daro. Iko ado urang Koto Bangko, guys. Ni anak daronyo, Koto Bangko. Ni. Anak daro Koto Bangko. Urang Koto Bangko di Malaysia, lahia di Malaysia. Nah, konyo. Urang Minang Baralek Gadang. Rombongan Pak Mande. Ko dari Pak Mande dari Jakarta ko. Bilo tibo, Kan? Baru sebelah, anu, malam. Malam tadi? 8, 9. Oh, iyo. Dari Jakarta, eh? Iya, ya. Dari Soekarno Hatta terbang, eh? Turun di KLIA 1 ke KLIA 2? Pang, ya, KL ya. 1 kayaknya. Superjet? Ah, tunggu dulu, Mak. Iya. Bentar ya. Rombongan Pak Mande. Pak Mande. Ko jawek ko, ah? Tah. Jawek papan mando, tah. Jawek papan. Iya, iya. Betul, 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 betul. Ambo balik 2 jam dia balik masih di jam 9 malam. Semalam? Oh, ya. Tadi langsung masih kan di rumah tu kan, ambo tadi 2 jam. Orang jual di rumah siapa, di bed. Iya, malam kemarin. Wah, cantiknya. Cantiknya baju dia. Cantiknya. Ayah mana? Oh, iya. Bet. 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 Geser tagak etek tu, madok kamera ko nah. Etek. Etek, etek. Ah, tek. Ah, caliak ko ah. Ko Pak Mande mah. Tek. Eh, agak. Mana jawi, Tek? Jawi mana? Tak ada jawi? Tak, jawi tinggal rumah. Kadang-kadang ya. Yang Pak Mande mangkuik jawi biaso mah? Iyo, dipijak ni urang tu. Dia takut dia urang baju sia-sia, urang ni. Iya, iya. Ada orang nak main jalan, jalan. Tolong ambil kue ya. Rombongan Pak Mande, guys, dari Baringin. Nah, tapi baralek di Malaysia. Urang Minang baralek gadang. Ko lah bacampua ko, Durian Payuang, Bungo Tanjuang, Baringin. Mande kan. Mande dari Durian Payuang, Bungo Tanjuang, baru hadir. Tambah juga, tambah ramai juga orang ni, guys. Pak Mande. Samba tu, ayam sunggiang ado lo, kue, macam-macam kue ado. Banyak kuenya, guys. Baralek Mak Usang. Ha, ketua kito baralek. Urang tuo kito, urang tuo niniak mamak, Mak Usang. Atau namo saintifiknyo Musa Jambak. Musa Jambak. Anaknyo yang laki-laki namonyo Hakim. Nikah ka Sungai Sirah, Koto Bangko. Tapi manatap di Kuala Lumpur. Iyo, baralek di Kuala Lumpur, di Gombak. Di Dewan PMMJB Gombak. Etek Arai di mana? Boleh, situ boleh. Bantu subscribe tau. Bantu subscribe Sutan Firdaus. Tak pakai L, Sutan je, tak, bukan Sultan, Sutan je. Acak karajo. Rahsia lah. Ini dia Pak Mande, guys. Ada tunggu leh. Ah, Nimur surang. Nimur. Dak ado jawi dah. Jawi lah bapawian di muko tu tadi ah. Oh. Lah baik dulu. Kau lapeh wah, nak kami le lah bapawian lah. Tadi tempat parking tu. Jawi le dah kan? Jawi dah. Eh. Ya. Lah di tu, di belakang tu sama ini. Aman aku dia jalan ni. Iya. Dah ada orang nengok ni tu. Eh, nampaknyo di pungguang pun ndak ado mato. Pungguang di pungguang. Ya, betul kau bukan, eh. Gua di muko gua. Nak gua dagang dia kan. Ni, pakai tambuih lah ko? Eh? Pakai tambuih aja, Puy, eh? Ado dah, eh. Ado tambuih lah tu. Tambuih lah tu. Tambuih, tambuih, eh. Iyo. Iyo. Happy, happy ado lah. Alah, alah. Wah, konyo lah tibo lah ko, ayo. Konyo. Eh, sorang aja. Ba sorang, eh? Mak, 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 mak. Hah? Mak, mak. Sehat, Mak? Sehat ke? Sehat, alhamdulillah, belum. Sorang ke? Sorang ke, belum? Mati, eh. Eh, Eta. Sehat? Alhamdulillah. Selamat ujian lah, Eta. Selamat ujian matang, eh. Pulang, ya. Gua demam, Bang, ayo. Siap demam, Bang. Pulang, ya, Dek. Iya. Oi, cepatlah! Ansua lah gua lo. Ansua cek lo. Selain korang tak? Banyak panjang di laporan. Itu kan tempat kalau ada banyak. Alah. Abil, calon pengantin. Tapi calonnyo alun ado lai. Pak Mandeh taruih izin. Eh, iyo lagi. Rombongan Pak Mandeh ko, guys. Bungo Tanjuang di Ampayuang, Baringin. Lancuang dek Payuang Sungai Lawai Baringin. Kalau belum makan, belum boleh pulang. Ini tempat menulis panggilan. Yo. Tempat bayar. Ini tempat makan. Kita makan dulu, makan dengan rendang Minang, rendang ayam, gulai ayam, ikan siakap, macam-macam. Menunya hari ini ada ayam songgiang, guys, ayam seketul, ayam golek namanya, ayam golek. Ini kue, ini kue jodah yang dibawa oleh Pak Mande, Nak Daro. Ni jodah ni, ada talur asin, ada KFC-nya. Ni kenduri kendara orang Minang. Inilah sebelah kenduri laki-laki, orang mempelai lelaki namanya. Mempelai lelaki ni, kalau kenduri, orang bagi jodah. Juadah. Ada kanji, ada luo, ada kipang, ada gubik. Macam-macam ada, guys. Ini pula tempat pentas Tambue Seni Budaya Minang, PMGB. TMGB, Tambue Minang Gombak. Ini namanya Tambue Minang Gombak. Oke, guys. Orang Minang baralek gadang. Orang Minang baralek gadang. Di Kampung Cangkat, Dewan PMMGB Gombak. Ini masanya sudah mau balik, perut dah kenyang, dah panggilan, dah tulis. Ya. Tidak makan, ada yang dengan ayam, ada yang dengan daging. Sekarang bersiap sedia kembali ke tempat masing-masing. Mohon maaf kalau ada silap kata, terlebih komen terlebih banyak juga, tak salah juga. Kita jangan terlebih-lebih. Ya, kita ini di Pesta Minang, orang Minang baralek gadang di Kampung Cangkat Gombak, Kuala Lumpur, Malaysia. Ni tetamu-tetamu jemputan orang Minang Alek Mausang, Musa Jambak. Anaknya kawin, anak bungsunya Hakim. Hakim nikah dengan anak Ajo Nongkong, almarhum Ajo Nongkong. Ajo Nongkong dari, anaknya dari Sungai Sirah. Yang Hakimnya dari Dama Bintang, lahir di Malaysia. Kita saksikan. Kita udah mau pulang nih, guys. Selesai sudah acara baralek Minang. Orang Minang baralek gadang di Gombak. Terima kasih, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.